sa magsat sa dagat po kasi ito yung bukana. Sana may mga isda kaming mahuli. Ayan, magsat of bukana yan. Ayan, dagat na yun doon. Meron? Ayan, laki. Ha? Malaki. Malaki. Ay no! Ay! Laki yan, laki! Dan! Ay, malaki! Ay, laki! Laki! Takas! Ay, laki! Laki! Ay, laki! Pagkatapos kayo! Laki! Sarap sigang yan, laki! Dalawa lang, no? Laki! Ay, mga kalay laki! Nabusa na! Ay, no? Ay, yung mata, oh! Oh! Laki-laki niya, oh! Iba yung mata niya, oh! Oh! Laki! Taba yan! Yan yung kinakain nila ka, lumot! Oh! Sorry, magsat na yun, ah! Maraming talaba dito mga kapsat, oh. Kaya marami isda dito na ano. Saan kaya saan? Sabang mo ay. Ayun. Ayun. Ay, grabe. Ayun mga kapsat, oh. Madaming lumot dito. Ayun, oh. Dito yan. Yan po yung mga kinakain. Ay. Ayun, may quick slap. Sap. Meron laki. Ayun, ito na yung malaki. Malaki. Yung malaki. Yung malaki. Oh, pangus lakay. Ayun, oh. Ayun, oh. Ay, may mga ano pasap-sap, oh. Lalakasin sa amin yan, eh. Yun, oh. Grabe lang. Ay! Jackpot! Ay, oh, grabe, oh. Kumakaway na. Kapag sineswerte nga naman, oh. Grabe sila kay. Oh! Panalo! Dami! Ang ganda ng isda, oh. Oh, dami! Oh! Grabe ito lang mga kapsat, oh. Ayun, oh. Kita nyo yan. Ganda kayo, padyak. Ayun, oh. Oh, ganda. Yan siguro yung lumot laki, no? Yan, oh. Mga lumot na kinakain. Lumot, kinakain nila yun, oh. Kaya dito sila lagi na, ano? Dahil malakapas, oh. Okay, sarap siyawan sa mga yung lakay. Ayun, oh. Grabe. Ano, oh. Ito, bangus pa, may bangus, may bonus. Yan, oh. Hapin mo kapasama. Bonus. Oh, grabe. Ayun, oh. Relax ka lang. Ayun, oh. Panalo na kayo. Ilan daw? 1, 2, 3, 4. Isang hagis lang yun, laki, oh. Pito. Tapos may uwi bonus na agad. pang bangus. Ito masarap, no? Ano? Timpote. Suwabe lang kayo.